Donc, nous allons accueillir bientôt les élèves de l'école Mamou, donc des classes CM1 et CM2, qui nous interpréteront donc d'abord un hīmene rūʻau, Tōʻu fenua, et un hīmene tārava, Te rama ʻura i Hitiaʻa o te rā. Donc ici, pour le hīmene rūʻau, nous avons une déclinaison des anciens noms de Papeneau jusqu'à Papeneau. Donc en fait, c'est une éloge sur la terre Papeneau, mais en prenant comme spécificité les anciens noms depuis Vavaʻu jusqu'à Papeneau aujourd'hui. Ensuite, pour le Tarava Tahiti, nous aurons donc l'éloge de la fameuse flamme olympique que nous nous apprêtons à accueillir du côté de Hitiaʻa-o-te-rā Mamou le 13 juin avec un chant, Te rama ʻura i Hitiaʻa-o-te-rā. Donc ici, des chants composés par les enseignants, avec l'aide de leur directrice, Madame Adélaïde Rohi. Donc, Papeneau ici, aux couleurs de Papeneau, avec le jaune et noir. Mai tā ʻoutou e ʻite ra, tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa, tomo noa mai, e ʻere mea tomo noa mai mai terā, tē vai ra hoʻi te faʻanahoraʻa e arataʻihia e te mau tamariʻi. Terā atoʻa te tahi faufaʻa tā tātou e nehenehe e haʻapiʻi i tā tātou mau tamariʻi. E riro atoʻa te reira ei hiʻoraʻa nā te mau metua, tē faʻaineinehia ra tā tātou mau tamariʻi i roto i te hīmeneraʻa i te hīmene tumu. Donc, nous avons un chef de chœur élève qui va mener le chant. Alors, il faut savoir que sur scène, nous accueillons 85 élèves. C'est la plus grande chorale d'aujourd'hui. Teie tā tātou mau tamariʻi i teie mahana, 85 tamariʻi. Tei niʻa i te tahua i teie poʻipoʻi. Faʻaʻohipa maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa nō Mamou. Mātou teie te mau tamariʻi nō Hitiaʻa o te rā ē. ʻĀmui mātou i teie mahana nō teie ʻōroʻa ē. ʻA maitaʻi faʻaruperupe i teie ʻōroʻa hanahana ē. ʻA hīmene ʻaoaoa nō teie ʻōroʻa ē. ʻA hīmene ʻaoaoa nō teie ʻōroʻa ē. ʻUa tae mai te ʻaito ē, nō te amo te roʻo ē, nō Māʻohi nui ē, ʻa horo, ʻa horo te ʻaito ē, ʻa mau te ramaʻura, ramaʻura o Tūʻaronui ē, ʻa horo, ʻa horo te ʻaito ē, ʻua tape ʻoe ē, ʻa horo, ʻa horo te ʻaito ē, ʻua tape ʻoe. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi. I roto i tā rātou hīmene tārava Tahiti. Terā, un tonnerre d'applaudissements encore à nos choristes de l'école Mamou, Mamou Papeneau. Donc, nous accompagnons donc les élèves vers la sortie. Donc, évidemment, vous suivez. Soyez attentifs, regardez votre chef de chœur. Attention. Pōpō maitaʻi tātou, tā tātou mau tamariʻi.